Welcome to Northern Uganda to the World, your channel that will be giving you lots of information that you will not want to miss a single episode about it. Information about Northern Uganda and everything that's all about it. And guess what? Today we are in Paluda camp. It's one of the camps that is located in one of the districts called Lamwo. It's in Northern Uganda. This camp majorly houses people from South Sudan, the Acholis from South Sudan, that is the people of Pajok. As you all know, there is a bit of war in Sudan and situation there is not so good. So most of them have been settled here just for a short while as the situation in Sudan settles. And today we are going to have a few interactions with some of them. We just want to know how life is. Ania Eunice Akigulu, we just came to do a bit of interactions. Wabino ka ng'eyo kita kuma bedo kede kany, wat bok kong lok kwe, tiet wa kong, achiel ariyo mo keken. Now, pa ng'eyo wa romo, no, ka bedo fire. Afoy dake. Be. Ania Eunice, kita wachi keda romo ng'eyo mege? Romo ng'eyo ne. Ania Kevin. An mega Kevin. Kevin. Kevin, Kevin, Kevin. Yani bedo kan, ibedo kan no pikara maromere. An be fora bino be put party odwe. Put party odwe achiel. So ibedo kwani chon eni no ibedo kwe before odwe achiel ne ibedo kwani. Na ti Kitgum. Kitgum. Oh, Kitgum bepebo. By the way, Kitgum is just like the nearest district from Lamwo. So she says she was in. Do I even have to interrupt? No, just talk. Yeah. No, just talk. So she says she was in Kitgum, the very nearest district from Lamwo. Aha. Kitgum, Kitgum na ibere timu. Kitgum na ibere char te chuk. Char chuk. So pingo yini bino kanyi ngidwe acheli. Piano bino, a bino piano no won gang. Chwara te kanyi we a bino kanyi. Oh, oh, Chwari is one. Oh. Chwari bedi camp kanye, ena were bino kany. But in peri lwen mo. Oh, so en chwari ko pe gang kan ka chat ki kene gang pe kan? Gang tie. Gang ti wa kwene? Ti jam. Ti dak piny kuja manok. Oh, en chwari ti wa gang, eh? Wa foy loken maja. But dwe achiel mane ma in bedo kanyo, no kwani ten ne pok pok ma ti me bedo woko Kitgum kuja ki kany? Pa pa tie. Ngo ma de no pat dak kany mano chwane tim kuja kany dong pe timo. Kany piane tich ma atiyo mo ma giti poro pe gi pole gi bedo gang. Poro ngom pe ngom ma weko po fura ne ochalo ngom odien marach ngom ma weko po fura kany. Kany kam we gi konyo gi akonya tinu kam mier go fuye pe. But Ene miyo plot mi bedo gi gi ken pe gi miyo pot. So tuan ngom wen miera pe fuye? Pe megi da. Chi wono chamo ni ning kanyo ko miera jemo wan wila wila. Bedo ni ning, bedo ni ni pien pa ne ano tich mo madi madan ti madong pere uchamo ngo ki kome. Wan mero wek wa chame no me tute no chano win en ki moni ma ki poko manake. Oh, ki poko chame? Ki poko, ki poko nge, ki poko nge dwe, nge, nge kara marome, ki poko ngo. Ki, ki tiyo ki yo ngo me poko cham dano wen no, keri ki poko jomo kene, jomo kene dak pe no. Ki poko dano wen ma ti ot, gene, ki keno chiel chiel gin wen gi no. Inge dwe chiel chiel. Ki poko mere moromo. Ki poko lek marom mene dwe achiel, ki poko marom mene. Ki poko we, lu, ma lube ki wel dano ma ti oti. Ke iti ki dano manok, en gam manok. Ke iti ki dano madwong, ewi gam maduong. Ci dong, ki poko jemi wen sukari, chavun, mo dek, gado, ngo, jemi wen ki poko? Ki poko wen ko. Ci dong, ut, I, an, okay. I'm still wondering how they really survive here, because they're telling us they give them a few things, and yet they don't really have so much businesses. So I'm trying to find out how they really survive, like how, you know? Let's find out more. Now, you know what, ani kiporo jemi mukene, jemi mukene pe kiporo, business bene pere, chidong an panyang, utemu ni ding wako no mukene ma pe kiporo di. Mukene ma pe dong ipoko-ni en cam ma ipoko ka dong keroni pe peko myero en ikwany en aye dok icati yaka inong ki cabungi ki kado munogi. Ma dano weng kipoko itgi so icaro ka nga because bedo wai kipoko ki dano weng icaro anga ma nongo tye ka wilo ni ma wun dano weng kipoko i dog gang acel acel. Dano mogo a ki cen ma nongo gitye kany ma gipe i kam gi obiwilo. Oh, so dano bino oh so outsiders actually come into the camp to buy what they're given to them like to buy the food stuffs that it's given up to them. That's it for today. Let's find out. Kevin, iwa icaro ngo? Acaro pany, acaro beer, ki dong cabun en ki kado. Oh. Give me a bill kong dong. Any testing bab cene cili adi? En cili adi? Ene dong iwilo ikele kele kele. Ci dong customer kuni. Okay. You want to come and test with me? Nice. It's nice actually. It's very nice. I'm going to pack some for you. Don't worry. You can come and test. Kevin, afoy matek. Aromo chero kede? Aromo chero kede?